Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Blessings Chileuka. Poyamba mitu ya nkhani zathu. Pamene anthu pa dziko lonse ali pa chikondwerero cha Krismasi, President wa dziko lino wapempha Malawi kuti aonetse chikondi ndi kuthandiza ovutika. Mayendedwe pa galimoto mu mzinda wa Lilongwe tsopano aphweka kamba kakuti misewu yambiri yomwe yamayimanga komanso kuyikuza yatha. Mu nkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya Chikuli Hot Bullets yakuchileka ndiyo yatenga chikho cha Tambala Super itagonjetsa Zatu Rangers mapenati. Takulandirani unkhanizi. Anthu lero pa dziko lonse akukondwerera Krismasi pomwe amakumbukira kubadwa kwa Yesu Khristu mpulumutsi wawo. Anthu amakondwerera tsikuli ndi mapemphero komanso ntchito zachifundo. Ku Betelehemu komwe Yesu anabadwira, chisangalalochi sichinayende bwino kwenikweni kamba kazipolowe mdera la Gaza. Kuno ku Malawi mipingo yambiri ili ndi misonkhano ya mapemphero. Ndipo President Dr. Lazarus Chakwera wapempha Amalawi kuti agwiritse ntchito nyengo ya chisangalalo cha Krismasi kuonetsa chikondi ndi chisamaliro kwa ena kuphatikizapo kwa ovutika. Mu uthenga wake wa Krismasi, President Chakwera wati Mulungu anapereka mwana wake wobadwa yekha kuti dziko lapansi limulandire. Dr. Chakwera wapempha anthu kuti aonetse chikondi, chiyero ndi chilungamo kwa onse omwe akudutsa mnyengo zowawa pa nthawi ino ya Krismasi. Koma chifukwa chimene Christmas idapatsidwa kwa ife, chifukwa chimenecho chimodzimodzi kwa tonse. Chifukwa buku la Yesaya 9 ndime 6, chifukwa chimene Mulungu adaperekera mwana wake kwa ife, nkuti Yesu akhale wolamulira wathu, wotilamulira ife tonse. Mtati tumuonetsetse mawu a Mulungu akuphunzitsa kuti maufumu ndi maulamuliro a dziko lapansi adzatha tsiku lino. Ndipo Mulungu adamtuma mwana wake Yesu kuti amange ufumu ngakhalenso ulamuliro kapena boma latsopano limene silidzatha ku nthawi zonse. Ndiye ufumu menewu ndi ufumu wa chilungamo, ufumu wa choonadi. Kolingana ndi Yesaya mneneri, munthu aliyense amene moyo wake tsopano waupereka pansi pa ulamuliro wa mwana wa Mulungu, ndiye kuti ali gawo la ufumu wosathawo ndi ulamuliro wosathawo. Ndiye funso langa kwa inu lakuti Krismasi wafikayo, palibe kanthu kuti wakupezani muli athanzi kapena muli odwala, mwina muli nokhanokha kapenanso muli ndi anzanu, muli nazo kapena mulibe, ndinu okondwa mwinanso sindinu okondwa, mwina mukudwala kumene, m'malo mwakuti muone chipambano. M'malo mwoti funso likhalela kuti kodi Krismasi ameneyo zikupezani nzimenezi, tisinthe funsolo tinene kuti kodi Yesu mwana wa Mulungu amene Mulungu adampatsa kwa ife, kumpereka kwa ife akhale wolamulira miyoyo yathu, kodi iyeyu aulamulira moyo wanu? Ndipo ngati akulamulira, nikulimbikitseni kuti inuyo mugwiritse ntchito nthawi ya Krismasi ngati ino kuonetsa chikondi, kuonetsa chilungamo, kuonetsa ufulu umene mwaulandira kwa ulere kuchokera kwa Yesu. Zimenezo muzionetse kwa wonse amene akuzungulirani. Koma ngati sali wolamulira moyo wanu, ndikukuyitanani mwapaderadera kuti mumuyitane Yesu akhale wolamulira moyo wanu kuyambira lero.
mayi wa dziko lino madamu Monica Chakwera wapempha makolo makamaka amayi kuti akhale patsogolo poonetsetsa kuti anawo akuonera zinthu zolongosoka m'makadema komanso m'masamba amchezo kuti adzakhale mzika zodalirika. Madamu Chakwera amayankhula pamene amacheza ndi amayi achikulire oposera 100 ochokera m'madera osiyanasiyana m'boma la Mangochi komanso Monkey Bay mu nyengo ino ya chikondwerero cha Khrisimasi. Dave Umar ali ndi nkhani yonse. Chisangalalo chinakuta nyumba ya chifumu ya Chikoko Bay ku Monkey Bay ku Mangochi, komwe mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera anakonzera chakudya chamasana agogo 120 ochokera m'madera osiyanasiyana m'boma la Mangochi. Inali nthawi imene agogowa anakumbutsana kale lawo limodzi ndi Madamu Chakwera, omwenso anauza agogowo kuti nawonso ndi gogo chifukwa ali ndi zidzukulu 14. Agogowa anazizimutsa Madamu Chakwera pamene anawauza kuti amatsatira ntchito zachifundo zomwe amagwira kudzera ku bungwe lawo la Shaping Our Future Foundation. Koma m'mawu awo, Madamu Monica Chakwera anapempha agogowo kuti akhale patsogolo poonetsetsa kuti zidzukulu zawo zazikazi sizikuonera zinthu zosokoneza ubongo m'makanema komanso masamba amchezo. Nditha kumathandizana ang'ono kuti nanga si nthawi imene ijaso kunalibe za TV, kunalibe za WhatsApp, kunalibe kaizo ndizo. Nde mwina masiku ano timangodabwa kuti ana inu bwanji anaona zambiri koma afunika ife kuti tiziathandiza kuti zimene mukuona apa ndi moyo wathu wakuno sizigwirizana. Musamazitengere zikakuponyani mmujeni mphompho ife nde tikhale wasogolerana aja adzukulu athu, ndipo tikamakondana nawo adzukulu aja mudziwa kuti adzukulu amatenga za gogo kwambiri kusiyana sonza amayi. Amadziwa kuti awawa akhala kuti zaka ndithaudziwa dziko limatani. Nde ukawauza ukakhala nawo pansi makamaka mwachikondi amamva ndithu makamaka anatsikana. Madamu Chakwera anadzudzulaso khalidwe lomanena kuti anthu okalamba ndi mfiti. Ndipo poyankhula pamwambo omwewu, nduna ya zosamalira anthu a Jean Sendeza anati boma likuyesetsa kuyang'anira anthu okalamba mdziko muno. Iwo anati pali ndondomeko yokuti okalamba adzilandira ndalama zoti adzipezera zosowa zawo. Mukatithokozere kwa president kuti pa mapulogalamu a dziko aboma adakonza kuti magogo nawonso asamayiwalike, ndipo kuti asamayiwalike adalola ku nduna umene ine ndimayang'anira kuti tikonze lamulo limenelo kuti achikulire onse aziyang'anidwa bwino, azitetezedwa bwino. Koma pamwamba pa zimenezo anenera kuti achikulire akhale akulandira ndalama imene tizitcha kuti pachizungu amanena kuti order persons grant, pachichewa tikhoza kunena kuti mtukula pakhomo wachikulire okhaokha ndi umene ukhalepo. Poyankhula kuyimira agogo onse, Afane Liyaya anathokoza mayi wa dziko lino powapatsa mwayi okacheza nawo. Iwo apempha boma kuti lilimbikitse lamulo loonetsetsa kuti onse ozunza anthu okalamba adzilandira chilango chokhwima. Mavuto ndi omwe onyozedwa awa ena amatinena inake tisakumva kumangomva anthu kuti amakunena niti kuti amfiti zijanena ziti pamene sizili choncho. Mulungu angotidalitsa kuti patsa zaka zambiri kuti tikhale pa dziko pano, koma ena amatisamalira ndithu macheza nafe mwachikondi ngati mmene achitira amayi a fuko lathu atikondatu kutibweretsa pano. Agogowa apita ku nyumba atalandira mphatso ya Khrisimesi komanso chaka chatsopano kuchokera kwa mayi wa dziko linoyo. Dave Umar, MBC, Mangochi. Tidakali pa nkhani ya Khrisimasi, mzinda wa Mzuzu wakhala wodzaza ndi anthu ogula katundu osiyanasiyana. Mbusa Dayton Mbewe wa mpingo wa Assemblies of God ku Katawa wapempha akhristu kuti atenge tsikuli poyamika pa zomwe Ambuye wachitira amalawi ambiri ngakhale akukumana ndi mavuto ochuluka. Mtolankhani wathu Ludovico Nyirenda wadza ndi zambiri. Kuyambira tsiku lolemba pa 23 Disemba, misewu yambiri ya mzinda wa Mzuzu yakhala ikudzaza ndi anthu omwe akhala kugula katundu osiyanasiyana, pomwe ena akhala kulowa mzindawu kuchokera komanso kupita ku madera osiyanasiyana. Tinapita kusana, Shoprite komanso msika waukulu wa Mzuzu, ndipo malowa
anali ndi anthu ambiri ogula katundu kukonzekera tsiku la Krismasi. Poyankhula tayendera malowa, Mbusa Dayton Mbewe wa mpingo wa Assemblies of God ku Katawa anakumbutsa akhristu kuti akondwerere tsikuli mosamala pogawana zinthu zomwe ali nazo ndi osowa kusiyana ndi kuchita zinthu zina zoyipa. Christmas ni kubadwa kwa Ambuye Yesu Kristu, ndipo Christmas ndi chisangalalo kukondwerera. So ngati Kristu timene kukondwerera ndi kusangalala mu nthawi imeneyi ya Christmas. Nthawi imeneyi monga tikudziwa munthu kunyumba kwabadwa mwana makhandi chimwemwe. So nthawi yongoti basi tingogawana mphatso kuwapatsa anzathu basi kukondwera kuti mwana wabadwa. Komano tikamasangalala akhristu tikhale ndi malire athu chifukwa mapezero kalowa mu zinthu zina zosalowa, avoid ngongole, kupanga spend mzinthu zimene mwina January kamabwera ndikumadza khala ngati mukudzidzimukira. So Christmas tisangalale komanso tisangalale mwanzeru. Mmodzi mwa anthu ogwira ntchito ku stolo ya Sana, a John Kalama, ati kamba kakuchuluka kwa anthu omwe akugula katundu, anthu ena amatengerapo mwayi wobera anthu ogula. Makasitoma ochuluka katundu akutola mochuluka kontite yambiri kusiyana ndi masiku ambuyo. Tapezapo tagwerapo anthu awiri chakumawako amene ali ndithu ali manja mwa polisi amatsekula zikwama za makasitoma. Mmodzi mwa anthu omwe amagula katundu mstoloyi ari Joyce Polepole analangiza chinyamata anzake kuti apewe kuchita zinthu zosayenera munyengoyi. Kwa chinyamata anzanga kuti ayipange treat tsikuli ngati lofunikira kwa iwo, asalowelere kupanga chichonse chomwe chikhozotenga moyo wawo kapena kuyikisa moyo wawo pa chiopsezo. Pakadali pano mtemi wa batemi Kyungu yapempha Amalawi kuti alimbikitse mtendere ndi umodzi pakati pawo pa nyengo ya chisangalaloyi. Christmas yopambana. Rudoviko Nyirenda, MBC Muzuzu. Ndipo kulilongwe atolankhani athu Beatrice Mwape ndi Margaret Mapando anayenda mu mzindawu pomwe anapeza anthu ali pakalapakala kugula katundu osiyanasiyana. Tili ndi ripoti ili. Pamene mphindi zikusanduka maola, nthawi imene anthu amakhala kuyiyembekeza kwa nthawi yayitali imakhala ikuyandikira. Nthawi ya Christmas komanso New Year. Itu ndi nthawi imene anthu amapuma ndikukhala pansi ndikuunika mmene chaka chakhalira, kudya, kusangalala, kumwerera, komanso kupita kukagula zinthu zosiyanasiyana ndi mabanja awo. Ena amasankha kukakondwera nthawi imeneyi kumalo osiyanasiyana kaya ndi kunyanja, pamene ena amakonza maphwando kunyumba kwawo komweko. Koma kodi Christmas imatanthauza chani kwa anthu? Izi ndi zimene anatiuza titayenda mu mzinda wa Lilongwe. Nyengo imene imakhala tsiku lopatuka kwa ineyo loti lisangalaleko. Nikhenga tikupumula. Imatanthauza kuti kubadwa kwa Yesu Kristu ngati ifenso kubadwa wathu kuti Yesu Kristu anatifera. Kukonzekera zinthu zambiri monga ngati kudya mmene timadziwira ife Amalawi, timakonda zinthu ngati mpunga, ngati nyama, ngati kuti takonzekera Christmas. Ndi nyengo imene timayesetsa ndithu kuti tikhale ndi nthawi special yapaderadera kupemphera. Christmas imakhala chisangalalo chimene timakumbukira kubadwanso kwa Ambuye wathu Yesu Kristu. Nde nthawi ngati imeneyi timakhala tikugawana ngati Akhristu tikugawana mphatso ndi anzathu ena ndi ena kusangalala kuti Ambuye wathu wabadwa, komanso makhaso chiyambiso cha moyo winanso wa moyo wathu. Zokonzekera zikuoneka kuti zikuyenda bwino kuno ku Lilongwe. Kumbuyoku ndi stolo yayikulu imene amagulitsa katundu osiyanasiyana, ndipo malowa ndi wodzaza ndithu, anthu akutuluka komanso kulowa. Pazifukwa ziwiri, kudzagula katundu okonzekera Christmas komanso kutolera zinthu zotayambe nazo mwezi wa January. Zomwezi zili chimodzimodzinso m'misewu, mabanki, ngakhalenso m'misika ya mu mzindawo. Pakadali pano nduna za mdziko Ken Zikhale Ng'oma atsimikizira Amalawi kuti unduna wawo wakhwimitsa chitetezo mu nyengo imeneyi. Iwo apemphanso Amalawi kuti aonetsetse kuti asiyira munthu amene ali ndi kuthekera kusamala pa khomo pawo pa nthawi imene akuchoka. Tayika asilikali omayenda pansi kumazungulira makwalalamu, manyumbamo, komanso misewu mwathu tayika apolisi a traffic kuti aonetsetse kuti magalimoto asapathamange kwambiri, komanso anthu asayendetse galimoto adalezera. Pakadali pano madera osiyanasiyana ayika zokongoletsera magawo osiyanasiyana pamene tikukonzekera nyengo imeneyi ya Khisimitsi. Khisimitsi ndi nyengo imene Akhristu amakondwerera kubadwa kwa
yesu khristu, ndipo limeneli limakhala pa 25 disemba chaka china chilichonse. Uwu ni mwambo umene umakhala wachipembedzo ngakhalenso chikhalidwe umene anthu ochuluka amakondolera chaka china chilichonse pa dziko lapansi. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Anthu mdziko muno awalangiza kuti akhale osamala pakagwiritsidwe ntchito kwa ndalama mu nyengo ya Krismasi pofuna kuti asadzavutike mwezi wa Januwale chaka chamawa. Olemba nkhani wathu Simeon Boys anazungulira mu mzinda wa Blantyre ndipo akutipatsira ripoti ili. Ngati mbali imodzi ya chikondwerero cha Christmas, anthu ambiri mu mzinda wa Blantyre akukhamukira ku sitolo zosiyanasiyana kukagula zinthu monga zakudya komanso mphatso zopereka kwa chikondi awo. Pomwe MBC inayendera mu mzinda wa Blantyre inapeza kuti anthu akugula zinthu zosiyanasiyana zosonyeza chikondwererochi, pomwe ena ali m'malo ometera kuti aoneke bwino. Komabe m'masitolo ena makasitomala ochepa okha ndomwe akubwera. Maona kuti imabwera ndi zosangalatsa zambiri. Komano of course ngati munthu wa business mayembekezera kuti no nyengo ngati inoyo mukhala kuti no tikulandira makasitoma ochuluka kwambiri. Komano I think kuvuta kwa zinthu so mdziko muno kumene kwapangisa kuti nomwe ngati ma sales adrope kuyerekeza ndi zaka zonse. Ya ndi nyengo inoyo be of course ma sales alipo koma ali slow kuyerekeza ndi chaka chatha. Anthu ambiri omwe ayankhula ndi MBC ati ndizofunika kuti anthu akondwerere kubadwa kwa Yesu Khristu, koma achenjeza kuti nkofunika kusamala pakagwiritsidwe ntchito ka ndalama. Basically it's festive season, tikakhala tikukondwerera kubadwa kwa Yesu Khristu. Kwina kulikonse worldwide makamaka kwa Khristu. So kusangalala kumakhala chaka china chilichonse, koma tikuyenera kusamala mosamala. Chifukwa makhala zinthu zambiri zimene zimachitika. Makhala kuledzera, makhala ena kuyenda usiku, pakati pa usiku, makhala kupanga ma unnecessary expenditures. Timayiwala kuti kusukulu tifunaso ndalama zomwezo kugwiritsa ntchito ma school fees, transport ya kuchito. So ina malangizo kwambiri athu kukhala kuti ngati ndalama zilipo kupanga spend wake kukhale kuti tisamale kuti mina pamawa tisafukiso tifoni kubwera Christmas. Tili munyengo ya chikondwerero yosangalala kwambiri tifanena kuti mpulumutsi watibadwirano. Nde timayenera kuti tikondwere tikufuna kuti zinthu zathu zambiri zikhale bwino. Tifuna kuti mpulumutsi watibadwira. Komanso tikulowa mchaka china cha nyowani chimene tikuona kuti takumana ndi zinthu zambiri. Ena mchaka ngati chimenechi sanakwanitse kufika. Muna moyo wawo ataya achibale, ena ataya zinthu zawo, ena iwo kumene sanakwanitse kufika. Ena ali muzipatala, koma ife tikumona Mulungu kuti watikondera kufika mpaka tikufuna kuyembekeza kulowa chaka cha nyowani. Ineyo kungwanga kwa anthu ena onse amene mukuona programu iyi onena kuti Disemba sinthawi yoti tipite tilezere mowa kapena yopita mzikondwerero zina zake poononga ndalama. Mudziwa kuti ndalama panopa ikuvuta, pompano anakhala kusegulira sukulu tisamale, komanso amene tikuyenda pansi kuti tiyendetseni bwino tisayendetse titaledzera mowa. Omwe ena akusangalala, ena akuganizira za ng'amba yomwe yagwa mdziko muno yomwe yapangitsa kuti mbewu ziwume, ndipo akuti tigwiritse ntchito nthawi popempha mvula kwa Mulungu. Pano tingopempha Mulungu kuti atipatse mvula. Ambiri panopa anadzala komano mvula imene yati. Akhristu a mdziko la Malawi agwirizana ndi Akhristu apa dziko lonse lapansi pokondwerera Krismasi. Ngati mbali ya chikondwererochi, gule wamkulu wa makanja analowa mu mzinda wa Blantyre ndi kufunira anthu mafuno abwino a Krismasi. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre ndine Simeon Boys. Nkhanizi zochokera kuno ku MBC tionenso mitu yake. Pamene anthu pa dziko lonse ali pa chikondwerero cha Krismasi, President wa dziko lino wapempha Malawi kuti aonetse chikondi ndi kuthandiza ovutika. Mayendedwe pa galimoto mu mzinda wa Lilongwe tsopano aphweka kamba kakuti misewu yambiri yomwe yamayimanga komanso kuyikuza yatha. Mu nkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya Chikuli Hot Bullets yakuchileka ndiyo yatenga chikho cha Tambala Super itagonjetsa Zatu Rangers mapenati.
Popitirira, wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha ndale mdziko muno kuti asamagwiritse ntchito mavuto a Malawi pofuna kukwaniritsa zolinga zawo pa ndale. Dr. Usi anena izi pomwe anatsogolera ntchito yogawa chimanga kwa anthu omwe akuvutika ndi njala m'maboma a Zomba ndi Chiradzulo. Charles Pensulo walemba ripotiri. Popitiriza ntchito yogawa chakudya kwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala, boma kudzera ku bungwe loona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodima lapereka chimanga kwa mabanja 600 ku Zomba ndi mabanja 1900 m'boma la Chiradzulo. Mawu ake pomwe anatsogolera ntchito yogawa chimanga m'maboma awiriwa, Dr. Usi anati ndizomvetsa chisoni kuti anthu ena m'malo mothandiza anzawo amagwiritsa ntchito mavuto aenawo pofuna kutchuka pa ndale. Iwo anati pa nkhani ya chakudya sipafunika kulowetsapo ndale kamba kuti ndi nkhani yayikulu. Pamenepa iwo anati ndipofunika kugwirana manja m'malo moyika zofuna zawo patsogolo. Pamakhala khalidwe loyipa lina limene limachitika ndi ena andale amene amafuna kuti anthu azisauka, boma lisawathandize, nchonga choti azina kuti mwaona boma likulephera, pomwe bomalo zoti zithandizike zilipo, ndalama za mabridge osagwiritsa ntchito kupanga mabridge, mwaona boma zili kuthandizani, chimanga chikubwera, basi anthu pofuna kupanga zawo. Malangizo opita kwa munthu aliyense una kuti tisasewerese moyo wa munthu chifukwa cha ndale. Ndipo Mayi Maria James omwe alandira thumba la chimanga cholemera makilogalamu 50 ndipo amachokera m'mudzi wa Chiwalo mfumu yaikulu Mpunga ku Chiradzulo ati ndiokondwa ndi thandizolo. Ine mawanga ndikuthokoza kuti chimangacho chandipeza kwanga ndi chisangalalo ndikadya ndipo ni magona ndi njala kwanga ndikuthokoza. Pakadali pano mkulu wa bungwe la Dodima Commissioner Charles Kalemba wati pakufunika kuchita kafukufuku watsopano kamba kuti zikuonetsa kuti chiwerengero cha omwe akufunikira thandizo chaonjezereka. Iwo anena izi chifukwa padusa miyezi ingapo kuchokera pomwe kafukufuku okhudza njala anachitika mdziko muno, komanso anthu ena akumana ndi matsoka achilengedwe posachedwapa omwe achititsa kuti akhalenso pa vuto la njala. Kuchoka nthawi imeneyo zafika panopa zitha kukhala kwambiri kuti anthu enanso akhala ndi njala. Ndiye kafukufuku wachiwiri pakanali pano akuchitika amene atisonyeze kuti kodi nambalayo yakwera kapena yatsika. Koma amene zinthu zikuonekera pa ground itha kukhala kuti nambala ija yakwera. Kafukufuku yemwe bungwe la Malawi Vulnerability Assessment Commission mvaki linachita mu Juni chaka chino zinasonyeza kuti anthu pafupifupi 5.7 miliyoni akhudzidwa ndi njala kamba mwadzina kusintha kwa nyengo. Malinga ndi ripotiri, ku Zomba mabanja 75,344 ndiwo ali pa chiopsezo cha njala, pomwe mboma la Chiradzulo mabanja pafupifupi 26,000 akhudzidwa ndi njala. Kuchokera kuno ku Chiradzulo ndine Charles Pensulo. Mayendedwe pa galimoto mu mzinda wa Lilongwe tsopano aphweka kamba kakuti misewu yambiri yomwe ayimanga komanso kuyikuza yatha mogwirizana ndi lonjezo la boma lakuti misewuyi ikhala itatha mwezi uno wa Disembala. Pali chiyembekezo choti bizinesi nazonso zipita patsogolo kamba ka misewu yabwino. Atolankhani athu Maiso Chikhadzula ndi Patrick Dambula anayenda mu mzindawu ndipo akufotokoza. Lero tili mu mzinda wa Lilongwe kungoona chitukuko cha misewu chomwetu chakhachitikatu mu mzinda wa Lilongwe. Makamaka kuonanso kuti pakali pano galimoto zikuyenda mosavuta momwe zinaliritu masiku apitawa pamene ntchito yomanga misewu mu mzinda wa Lilongwe imachitika. Amene asanabweko kuno ku Lilongwe kwa zaka zingapo kubwera kuno adzasokera ndithu. Choncho tikuona ntchito yomwe ikuchitika muno mu mzinda wa Lilongwe pamene chaka chimene cha 2024 chikupita kumapeto. Sini ndekhayi ndini zanga Patrick Dambula. Patrick ndikulandire ziko mukwambiri. Chitukuko cha misewu kuno ku Lilongwe nchimenechi ukuona bwanji? Taona pa ndi crossroads misewu imenewu imene akumanga boma la China kuchoka pamene pa crossroads kukafika ku Kanengo. Chimodzimodzinso taonanso 6 lane uja imene akumanganso da China omweyo komano kuliso bridge imene amanga a Japan. Tingonena kuti zimene zitathauzanje pakati pa dziko la Malawi ndi maiko ena mbali ya ubale. Zimenezi ndizothandiza chifukwa tikuoneratu zipatso zimene zabwera kamba ka ubale wa dziko la Malawi ndi maiko ena. Likanakhala kuti dziko la Malawi silikhala bwino ndi maiko anzache sizikanamabwera zimenezi. Koma ngati zinthu zikubwera China kudzipereka kuti ife tikumangirani msewu umene tikafika cha ku Kanengo uku, a Japan kudzipereka kuti ife timanga bridge ya Lilongwe imene inali yachikalekale inafika poti yatha. Mwinanso anthu akanatha kudzagwapo tsiku lina.
nkuonera kuti aiti kumangirani ndiye zipatso za ubale wabwino. Soneza kuti dziko la Malawi limakhala bwino ndi maiko ena. Chifukwa chake maiko ena akutha kubwera nkudzipereka onera kuti ife tikupangirani chakuti ife tikupangirani chakuti. Ndewo zipatso za ubale wa dziko la Malawi ndi ubale wa maiko ena. Si maiko okhala twatchulawo, ndi maiko ambiri amene zipatso zake zikuchita kuonekeratu kuti ubale wabwino ndi ofunikira ndi maiko ena. Patrick Dambula, zimene zikuchitikatu patatha zaka zambiri maiko ndi mabungwe adasiya kuthandiza dziko la Malawi zotanthauzaje ndi momwe zili ulamuliro? Ena adanyanyala ndithu mbuyomu, soneza kuti mwina zinthu sizimayenda bwino. Adanyanyala ena ndithu kuchokapo osathandizanso kuno. Koma ngati abale akubwerera asoneza kuti akukhutira ndi mmene zinthu zikuyendera, akukhutira kuti ifeyo panopo mmene zinthu zilili tikhoza kubwerera ku Malawi kuja tikayambirenso kuchita mmene zinthu timachitira. Misewu imetaona kuno kulilongwe galimoto madusa ziwiri kuso ziwiri Kanengo akuchoka pa crossroads pano kafika mpano Kanengo tanonso amina roundabout kafika amati Mbera Street kafika pa Kamuzu Kamuzu Central roundabout nsewa pa mwamba umeja interchange zimenezi kwa amina yenda munsewu walilongwe kuno ndi galimoto zawo zikwenda bwanji zikuvuta so mmene zali kumadzana bwanji? Ayi zinthu tsopano zikukhanga zasinthiratu chifukwa choti mutati muone kumayambiriro kwa chaka cha 2024 misewu yambiri inali yoti ili matope okhaokha akuikonza. Oyenda magalimoto ngakhale apansi amavutika magalimoto kudzadzana munsewu koma tsopano zasintha chifukwa misewu ija pomafika mwezi uno wa December yatha tsopano. Soneza kuti anthu oyenda munsewu sakuvutika ngati mmene zinali tikuona kuyenda kwa changu magalimoto ena akulowera uko pena mpaka na maleni 6 kudutsana ena kupita kwena uko zimene zachepetseratu vuto la mayendedwe munsewu. Komanso kwa oyenda munsewu ndithu misewu itayimvetsetsani bwinobwino kuti kodi apa tikhote pati apa titere chifukwa mukatenga Lilongwe minana alili wakale nkungobwera zosiyanira natu mwina mudzafika po jama kuti kodi apa ndendilowere kuti osadziwa chochita. Imvetsetseni Lilongwe kuti yasintha chifukwa panopo misewu tikuiona mu Lilongwe ndingati kapena mwina tili ku Johannesburg mene kumakhalira kunjako ndi imvetsetseni misewu. Munthu amene adabwerako ku Lilongwe kalekale lero ndithu malo ena sadzawazindikira. Pena mwina galimoto pana zitatu mbali nayi kwina koso zitatu 6 lane imene tukamba ija Kenyatta. Pabwandiro mujasofotokozera nzanga Patrick Dambula kuti yayi zinthu zasintha kwambiri chitukuko chimabwera ndi ntchito ngati zimenezi za misewu chuma chimapita patsogolo chifukwa ya ntchito za misewu chifukwa boma lozipita kwambiri pa ntchito ngati zimenezi. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya Chikuli Hot Bullets yakuchileka yatenga chikho cha Tambala Super itagonjetsa Zatu Rangers m'mapenate. Masewerowa achitika pa bwalo la sukulu ya primary ya Anderson kuchileka. Norbert Jameson wadza ndi zambiri. Chikho cha Tambala Super Cup chinathandizidwa ndi ndalama zokwana 10 million kwacha kuchokera ku kampani ya Amazon Trading yomwe imatsogoleredwa ndi ndunayi. Timu ya Chikuli Hot Bullets yakuchileka ndi yomwe yatenga chikhochi itagonjetsa timu ya kukanjedza ya Zatu Rangers pa mapenote ndi zigoli zinayi kwa ziwiri. Mu mphindi 90 matimuwa analepherana posagoletsana chigoli chilichonse. Poyankhula atatha masewerowa akunkuyu anati ndokhutira kuti mpikisanowu wakwaniritsa zolinga zake. Tinanena poyamba paja kuti cholakalaka chathu ndi chakuti achinyamata atamakhala akukambirana zinthu zimene zingamangitse kuti dziko lawo litukuke, miyoyo yawo itukuke komanso mabanja awo atukuke. Tikukhulupirira kuti mu nthawi imeneyi miyezi imeneyi achinyamata amenewa opitirira chakuma 3000 amene alembetsa mmatimu awo alimbitsa matupi komanso apewa makhalidwe ena onyansa komanso pamwamba pa zonsezo akhala akumakambirana zinthu zotukula miyoyo yawo, zotukula mabanja awo komanso zotukula dziko lawo. Tikuyang'ana kuti kutsogoloko zonse zilayenda bwino tikhoza kupitiliza mwina kuyambira miyezi yochepa ikubwerayo tipitilize kuyambanso season ina koma pali maganizo ena okuti mwina amene achita bwino fika mu round of 16 imene tawapatsa top 16 kuti amenye zimene zitizikambirana tiona kuti panga banja. Nduna yofalitsa nkhani inaonjezera kuti chikho cha Tambala Super chikugwirizana ndi ndondomeko ya boma yopereka mwayi kwa achinyamata osiyanasiyana kuti atukule miyoyo yawo. Kuboma kuli mapulogalamu ofuna kuthandizira miyoyo ya achinyamata monga president chakwera akhala kunena kuti iwo chidwi chawo nkuti achinyamata adzitukuka ndipo mafuniko kukhalizikitsa ndondomeko zokuti onse amene ali ndi mbali zosiyanasiyana zimene akhoza kutukukira apatsidwe mpata kuti akhoza kutukukira pena kuonetsera maluso awo. Amene amapanga za masewero tionetsere pakhale mpata wopatsa kuti akaonetsere luso lawo za masewero. Amene amapanga za maphunziro tiwapatse mpata wapatsa ngongole za maphunziro komanso kuwapatsa zoyenereka za masukulu adzikapanga maphunziro awo. Amenenso amapanga za business tiwapatsenso ngongole ngati zezanifu
kuti akhoza makapanga mabizinesi awo ndikuti nawonso mbali yawo akwaniritsa. Amene apanga zaulimi ndiwapatsenso zipangizo zaulimi zangongole zija kuti akathenso kupanga ulimi wawo. Potero mnyamata wina aliyense wazaluso waulimi wa bizinesi kaya wamasewero aliyense apatsidwe mpata kuti akhoza kukwaniritsa zofuna zake. Ndipo mwini wake wa timu ya Chikuli Hot Bullets Kennedy Katapiko anati kupambana chikhochi ndi chinthu cha mtengo wapatali. Chimwemwe changa ndi chopambana kwambiri chifukwa chaona kuti takumana ndi zokhoma zambiri nkhani ya mpira umenewu. Zambiri zimachitika anthu ambiri amayidelera timu koma ndinatsimikiza kuti neyo ngati ndili sportsman mpira umene tiona mathero ake. Ndiye mathero ake ale lolondaona bwino chifukwa chaona kuti one chimene ndinalinga nchoti nditenge chikhochi chimenechi. Kwa Moses Kunkuyu ndinadziwa kale amakonda za sports. Ndiye kotero neyo ndinasangalala kwambiri atayika chikhochi chimenechi. Ndiye tatenga chikhochi ndikudziwa una kuti anthu ambiri anditsatira kuti adzandithandizire kuna kuti timu ikwere mmwamba. Chikho cha Tambala Super chinayamba mwezi wa August chaka chino ndipo matimu oposa 95 ochokera mboma la Blantyre anatenga nawo mbali. Norbert Jameson, MBC Sport. Pomaliza nkhanizi na insomito yake. Pamene anthu pa dziko lonse ali pa chikondwerero cha Krismasi, President wa dziko lino wapempha Malawi kuti aonetse chikondi ndi kuthandiza ovutika. Mayendedwe a pagalimoto mu mzinda wa Lilongwe tsopano aphweka kamba kakuti misewu yambiri yomwe yamayimanga komanso kuyikuza yatha. Mu nkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya Chikuli Hot Bullets yakuchileka ndiyo yatenga chikho cha Tambala Super itagonjetsa Zatu Rangers mapenati. Munali ndine Blessings Chereuka tikufunirani chuti cha Krismasi chopambana.